Ai pangolu au ma beta i. Bum, bum, bum. Titin. Ah, horas tulang. Horas. Ah, mauliate ma. Ndang ke bereng hamu songon i. Asa bereng hamu ma balas saya on. Jadi, horas ma di hamu tulang. Horas. Apala di partingkian on. Ro hami manopot hamu hulahula nami Pandiangan. I ma di pigapiga ari na salpu. Naung manjalo pasupasu parbagason. Borumuna na gabe parumaen nami, anak nami na gabe eramuna. Siala ni i amang, sai las situtu roha nami, marhulahula dohot hamu marga Pandiangan ala lambok ni pardompahanmuna marrupung hami pamoruonmuna. Siala ni i, ro hami apala di bagasan sadari on, tu bagasmuna, mamboan sipanganon na tabo, tung songon dia pe on, raja nami raja bolon, sitiptip marsigompa, hotang pangarahutna, songon dia pe na pinatupa nami on raja nami raja bolon, ianggo panggabean parhorasan, godang ma pinasuna. Songon i ma haroro nami, apala di partingkian on, las situtu roha nami mandapothon hamu, hulahula nami. Horas ma di hita saluhutna, boti ma. Horas. Jadi, naeng pe hita hajuhuton parboru ate, borhat ma hita laho mandapothon pamoruonta. Ate, laho maningkir tangga ni borunta. Nah, pangolu hita ma kapalta i. Bum. Luga-luga solu, solu bayang. Horas ma di hamu raja ni boru nami. Horas ma di hamu tulang. Jumolo ma tutu tadok mauliate godang tu Amanta na martua Debata. Di siala di pangiring-iringna dope di hita, boi hita marpungu di apala di tingki on. Dison tutu ro hami hulahulamuna marga Pandiangan. Toho tutu songon naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, boru nami na gabe parumaenmu, anakmuna na gabe hela nami. Dison ro do hami i ma na laho maningkir tangga ni boru nami dohot hela nami. Raja ni boru, otik so sadia, godang ma pasupasuna. Dison diboan hami do songon sagusagu na tonggi. Asa anggiat tutu tonggi angka pansarian, tonggi nang angka panamotan tu hita saluhutna. Tujuan na ro. Marangkup ma i muse tutu raja ni boru, i ma dengke simudurudur, dengke sitiotio. Asa anggiat tu tiona pansarian ni boru nami dohot hela nami tu joloan ni ari on. Raja ni boru, tarsongon i pe na boi hupasahat hami, i ma di na laho maningkir tangga ni boru nami dohot hela nami. Ba tung las ma raja ni boru nami saluhutna. Mauliate tulang, mauliate. Dapot ma songon hata ni natuatua na mandok, tintin ma na tinopa, golanggolang ma antong pangarahutna. Tarsongon i pe raja ni boru na boi hupasahat hami tu hamuna panggabean parhorasan, ba tung godang ma pinasuna. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat tutu ditingkir hami tangga ni boru nami dohot hela nami. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Jadi, wah tulang, ai baru balik dope hami songon i, tor mulak do. Gohan ma na uli, gohan ma na denggan ate. Oh. Jadi, mauliate ma. Raja ni boru. Oh. Andorang so mulak hami tu huta nami, Huta Tinggi Parmonangan. Adong ma annon deba na tu Huta Tinggi, adong na tu Samosir. Oh. Pardao do pardalanan nami on. Jadi godang do annon angka kode sibolusan nami. Raja ni boru, antar mangalap posa ma hami annon disi. Oh, daong, di dalan do. Sambil manigat na nipasahatmuna tu hami. Baen hamu ma songon pasituak satonggi nami. Jadi ma. Jadi tulang, unang hamu maradian di dalan da. Unang motor annon. Diputar ma hamu, dikode-kode i ma. Ada. Gabe. Iya. Gabe. Antong, tarsongon i, adong ma on na tu Buta, adong na tu Samosir ba. Baen ra, dua. Oh, gabe da, horas. otik godang so sadia las ma roham tulang ate. Ise ma sahatanna? Gabe. Bisa laho horas iba. Mauliate. Mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata marhulahula tutu. Nunga tiur ulaonta, i ma di na laho manjalo pasupasu, i ma ianakhonta sian bagas joro ni hulanta, sian bagas joro ni huria i marhitehite naposona. Tiur do tutu songon ari, rondang songon bulan, i ma di na mamungka adat hita dohot na mangujungi. Na metmet tutu ndang marungutungut, na magodang sude marlas ni roha. Emma tutu. Raja ni boru, nunga tutu godang dijalo hamu angka pasupasu, angka hata na uli, hata pasupasu sian angka hulahula, tarlumobi sian hulahulamuna Pandiangan. Dapot ma songon hata ni natuatua na mandok, tingkos ma antong inggiringgir, bulungna i ma ratarata. Hata pasupasu, hata sigabegabe na pinasahat ni angka raja, sai pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Emma tutu. Sonang 17 ma juma ni 18, panggabean parhorasan na pinasahat ni angka raja, ampuanmu ma i hot martoma ni jabu. Baen pe raja ni boru, ampuanmu ma na uli, ampuanmu ma na denggan. Jadi mauliate ma di na tiur songon ari, rondang songon bulan tutu ulaonta di bagasan sadari on. Nuaeng pe ampuannami ma panggabean dohot parhorasan. Didok umpama ni natuatua, tingkos ma inna inggiringgir, bulungna i ratarata. Hata na pinasahatmu tu hami bona ni hasuhuton, pasauthon ma Amanta na martua Debata. Emma tutu. Asa uli do inna pinggan putih, denggan do pinggan pasu. Jangkononnami ma hata na uli, boanonnami ma i hot martoma ni jabu. Emma tutu. Gabe ma hami ginabuanmu rajanami, horas ma raja na manggabe hami. Botima. Jadi asa ditutup ma parpunguanta dohot tamiang, pinasahat ma tu hamu.